The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih hna. Thonghnih 22 Dipa nikhat zanlei thawngchimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. India ram lung rianṭuannak hmun a cimh ruangah Hakha pengmi a nunnak a liam. Zukung sianghleiruun siangngakchia pasarih hna cu sac ralkap biaceih zung nih thihdan an pek hna. Mayangkung sang ah sac ralkap nih inn 100 le inn 20 leng an hrawh. Sac ralkap nih Ṭhicheih peng Innṭaing khua an khangh caah inn 100 leng a ciam cang. Sac ralkap nih jet fighter pakhat in KNU Brigade paruk hmunram ah bomb a thlak timi le thawngpang dangdang hna an si lai. Thawngchimnak kan thawk cang lai. Marat Van Bawl ka si. Tualchung thawng ka rak chim lai. India ram lungrianṭuannak hmun a cimh caah Hakha pengmi pakhat a nunnak a liam. India ram Mizoram Sairang Sihhmui khua khuasa Hakha pengmi Pu Zote kum 45 cu min nih a cimhhnawh caah a nunnak a liam. A ruak cu nizan November ni 30 zing suimilam 11 ah an char tiah theih a si. Pu Zote cu Sihhmui khua ah inn hlan in amah lawng a ummi a si. Lungrianṭuannak zongah amah te lawng in a ṭuanmi a si. A luancia nili hrawng in Pu Zote cu an hmu ti lo i inn ngeitu hna nih an lunghrinh caah an khua YMA hruaitu nih an va chimh hna. Mino nih lungrianṭuannak hmun vawlei ah an hlai i a ruak le a rianṭuannak thilri he an char tiah theih a si. Pu Zote ruak cu sii-inn ah an kalpi i sibawi te nih khuaihlainak an ngeih hnu ah an vui tiah theih a si. Ramchung thawng ka rak peh lai. Dagung sianghleiruun siangngakchia pasarih hna cu sac biaceih zung nih thihdan an pek hna. Hramhram in nawlngeihnak a latu sac ralkap dohnak ah a cawlcang ngaingaimi Dagung sianghleiruun siangngakchia pasarih hna cu nizan November ni 30 ah Innsing thonginn chung biaceih zung nih thih dingin bia an khiahpiak hna tiah theih a si. Thonghnih kum 22 April ni 18 lio ah sac ralkap nih Khan Zin Win, Turah Mawng Mawng, Zawlin Naing, Tiha Ṭhet Zaw, Ting Ṭhet, Tep Paing U, Khan Lin le Mawng hna cu ralkap uknak an doh tiin an rak tlaih hna. Cu pinah North Jagung Kaba Yatana Bank manager ralbawi Saw Mu Win thahnak kongah pehtlaihnak nan ngei an ti hna i thah dingin biaceih zung nih bia an khiahpiak hna hi a si. Innsing thonginn biaceih zung nih Jagung sianghleiruun ah ca a cawngmi siangngakchia pasarih hna cu section 302 A in thihdan an pek hna. A tang rihmi case nih zong chekhlatnak an tuah cuahmah tiah theih a si. A luancia May ni 24 lio zongah North Jagung number 45 sang Bawi Khin Mawng Tan kahthahnak ah teltumnak nan ngei tiin mino pali cu nizan November ni 30 ah thah dingin biaceih zung nih bia an khiahpiak ve hna tiah theih a si. Sac nih a luancia July thla ah 88 siangngakchia hruaitu Jimmy Uzeyah Taw le minung pahnih zong an rak thah cang hna. Sac ralkap nih duhpaoh in hriamngan an kah caah tualchung mi pakua hliamhma an pu. Sagaing ramṭhen Suaibu le Dibeyin peng ramri ah sac ralkap nih hriamngan duhpaoh in an kah caah tualchung mi pakua hliamhma an pu tiah tualchung mi hna nih an chim. Nizan November ni 30 zanlei suimilam 3 hrawng ah Suaibu peng Ma-u-pin khua ah rallam a sialmi sac ralkap nih hriamngan an kah caah Dibeyin peng Muyu Kung khua an hriamngan kuan lungriatnak tlawm lo a tlak caah tualchung mi hliamhma an put hi a si. Hliamhma pumi hi minung pakua an si tiah kan theih. Cu chungah pa pathum le nu pathum kan fehter khawh. A dang hliamhma pumi hi nu an si le pa an si kan fehter kho rih lo tiah tualchung mi nih an chim. Sac ralkap nih duhpaoh in hriamngan an kah ruangah hliamhma a pumi hna hi an nunnak caah thinphan awk a um lo tiah theih a si. Rallam a sialmi sac ralkap nih Suaibu peng Ma-u-pin khua nitlaklei khuate hna cu mei in an khangh pinah November ni 30 zanlei ah Cingying khua zong an khangh chap tiah tualchung mi hna nih an chim. Sac ralkap nih Ma-u-pin khua le Cingying khua an khanghmi zat cu fiang in theih a si lo. Tualchung mi inn ah umhmun a khuarmi sac ralkap bomb puahhnawh an ton caah ralkap paruknak tlawm lo an thi. Paku ramṭhen Auhphu peng Vuai khuakomh Chawngsoh khua umhmun a khuarmi sac ralkap pawl cu bomb puahhnawh an ton caah sac ralkap paruk hrawng an thi tiah theih a si. November ni 30 zanlei suimilam pakhat le cheu hrawngah Paku Yuma inn a rak ṭummi sac ralkap pawl cu umhmun an khuarnak Chawngsoh khuami an inn ah an kal i inn an phak ah Tayawadi pengkomh PDF Battalion 3802 company panga ṭatsuh pathum nih lamhlat in bomb kan puahhnawh hna tiah ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Cu bomb puahhnawhnak ah sac ralkap paruk hrawng an thi i hliamhma a pumi zong an um. Cu hnu tlawmpal ah mizaw phorhnak mawṭaw nih a rak lak hna tiah theih a si. Sac ralkap pawl cu Huai khua hmunram hmun um an khuarnak Kumkhat leng a si cang. Chawngsoh khua zongah sac ralkap pakul hrawng nih umhmun an khuar caah khuami cheukhat cu an khua ah um ngam ti loin an zaam tiah theih a si. Mayangkung sang ah sac ralkap nih inn za le inn 20 leng an hrawh. Yangon ramṭhen Mayangkung peng number pakhat sang ah inn za le inn 20 leng cu detmi hmun ah sakmi a si tiin sac ralkap nih bulldozer in an hrawh tiah tualchung mi hna nih an chim. Nizan November ni 30 zing suimilam paruk le cheu hrawng ah sac ralkap palek le Pyusawṭhi zakhat hrawng nih lam an kham dih i Mayangkung peng number pakhat sang certual pawng a ummi hna inn cu bulldozer in an hrawh dih tiah theih a si. Tamai number pakhat sang Myotit pasarih, pariat le pakua lam inn vialte cu sac ralkap nih an hrawh dih. November ni 30 zinglei suimilam paruk le cheu hrawng in hrawhhram an thawk i inn za le inn 20 leng an hrawh dih tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Sac ralkap palek le Pyusawṭhi zakhat hrawng cu motor pahnih in an rak ra i inn za le inn 20 leng an hrawh dih. An hrawh lioah hmaan a thlatu nu pakhat zong a inn ah an va kai hnawh i an tlaih. Atu tiang pehtlaih khawh a si lo tiah a chim chap. Sac ralkap nih Yangon telin khuangan tampi ah tualchung mi inn hna cu detmi hmun ah sakmi a si tiin phungning loin an hrawhpiak dih hna tiah theih a si. Sac ralkap nih Thricheih peng Inṭaing khua an khangh caah inn zakhat leng a ciam cang. Sagaing ramṭhen Thricheih peng Inṭaing khua cu sac ralkap le Pyusawṭhi nih a luancia November 29 le November ni 30 ah an khangh tiah theih a si. Inṭaing khua cu chungkhar 200 leng an umnak a si. Cu chungah inn zakhat leng a ciam tiah Thricheih pengmi pakhat nih a chim. Voidang ahcun inn ngaingai cu an rak khang lo. Atu cu inn zong an khangh cang. NUG le PDF hi harnak pek an duh hna caah a si, tiah a chim chap. Sac ralkap pawl cu Inṭaing khua an phak hlanah khuami cu kan zaam dih cang. Kan zaamnak zarhkhat hrawng a si cang. Ei awk tirawl kan i kenmi le kan zaamnak khua chingchanh nih an kan pekmi hna ti le rawl kan ding ei. Atu tiang khua ah kan kir ngam rih lo, tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Cu pinah sac ralkap nih Inṭaing khua he naihniam in a ummi Leta khua zong an khangh i inn a kaangmi zat cu fiang in theih a si rih lo. Sac ralkap nih a luancia November ni 25 ah Ṭhicheih peng Supungchawng khua an rak khangh hnu in Innciakung Aleṭaw le Inṭaing khua hna cu pehtlai in an khangh tiah theih a si. Tuluk Myanmar ramri nithum chung kahdohnak ah sac ralkap pahra an thi. Tuluk Myanmar ramri Chin Swe Haw hmunram Nanfa tlang ah MNDAA le sac ralkap kar kahdohnak a chuak tiah theih a si. A luancia November ni 27, 28 le 29 ah Kokanh Nanfa tlang ah umhmun a khuarmi MNDAA sakhan cu sac ralkap nih an va kah hna caah sac ralbawi pahnih tel in pahra an thi tiah theih a si. November ni 29 zanlei suimilam pathum hrawng in sac ralkap pawl cu MNDAA sakhan in meter 200 hrawng aa hlatnak ah an kir tiah theih a si. Cu pinah Karenni ramkulh Pharusu khua sac ralkap le KNDF, PDF kar kahdohnak a chuak i sac ralkap pakhat a thi tiah theih a si. November ni 29 ah Pharusu peng Lawbuda sang ah sac ralkap le KNDF battalion pali Pharusu PDF karah kahdohnak voihnih a chuak i sac ralkap pakhat a thi, pahnih hliamhma an pu. Hriamngan in kan kah, an kan kah ko nain a thimi le aa hliammi kan um lo tiah KNDF battalion pali nih cathanh an chuah. Sac ralkap nih jet fighter pakhat in KNU Brigade paruk hmunram ah bomb a thlak. Karen ramkulh Cia-in-Sehci peng Phaya-Tawngsu khua KNU Brigade paruk hmunram Makata khua pawng number paruk leitang thilchuak kawlnak hmun ah sac ralkap fighter pakhat nih nihin December nikhat zinglei suimilam pakhat hrawng ah bomb an thlak tiah thawng kan theih. Yangon ramṭhen Hmawbi vanlawng bual in fighter pakhat cu December nikhat zan suimilam pakhat le minute 17 ah a zuang i KNU hmunram number paruk leitang thilchuak kawlnak hmun le bomb le rianṭuannak hmun ah bomb a va thlak tiah theih a si. Sac ralkap fighter nih bomb an thlak ruangah inn cheukhat an rawk i cuka hmun cu KNU kan um lonak hmun a si pinah sakhan zong a si lo tiah KNU chungtel hna sinin theih a si. Sac ralkap nih bomb an thlak ruangah tualchung mi a thimi an um le um lo theih a si lo nain aa hliammi an um timi thawng lawng theih a si i KNU nih cu kong he pehtlai in cathanh an chuahmi a um lo. BGF nih hriamngan an kah caah innkua le biakinn pakhat a rawk. Karen ramkulh Ba-an peng BGF sakhan in hriamngan an kah caah Mon ramkulh Bilin peng tualchung mi innkua le biakinn pakhat an rawk tiah nizan November ni 30 ah KNU Tachung pengkomh nih cathanh an chuah. November ni 29 zan suimilam pahra hrawng in BGF sakhan in Bilin peng Minsaw le Takelong khua lei ah hriamngan an kah caah innkua a rawk tiah KNU Tachung pengkomh in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. November ni 27 in kah hram an thawk. November 29 zan an kahmi a voi tam bik. Mun in Karen ram Karen ramri ummi hna cu an inn chungah an it ngam lo tiah theih a si. Tada-U sakhan cu BGF 1014 kuttang Company 1 in ralkap Mongci nih a hruaimi hna a si. Cu pinah Company 2 kuttang BGF check gate zung in hriamngan atu le tu an kah tiah theih a si. A luancia November ni 28 zanlei ah Kamamawng ah hram a bunhmi BGF 1014 sakhan in Bilin peng le Ke khua lei ah 120 mm in an rak kah caah tualchung mi inn pakhat zong a rawk. PDF nih meihri a remhtu sac ralkap an kah hna caah paruk hrawng hliamhma an pu. Sii-inn ah an tlikpi hna. Magwa ramṭhen paoh peng chaklei ah meihri remh dingin a kalmi sac ralkap pawl cu meihri an remh lioah bomb in kan puahhnawh hna tiah Mepakapha hruaitu Lahcia nih a chim. Nizan November ni 30 chun suimilam 12 hrawngah Paoh peng chaklei Chawngku khua in Farlawng paruk aa hlatnak ah meihri peh dingin Sket mawṭaw pathum in a kalmi sac ralkap pawl cu bomb in an puahhnawh hna caah ralkap paruk hrawng hliamhma an pu i sii-inn ah an kalpi hna tiah theih a si. A luancia November ni 26 zing suimilam 11 le minute 20 hrawngah meihri cu bomb in kan puahhnawh i a rawh caah sac ralkap kahpahsah 24 le caw kahpahsah sehzung rian vialte an ngol tiah Myan hruaitu Lahcia nih cun a chim. Cu kahdohnak ah Myai Pahkahphah Battalion pakhat, Muaipuai Guerrilla le khuami mino phu hna i bawm in an kah hna. Sac ralkap nih Pohpeng khuate tam ngai an khangh cang tiah theih a si. Mandalay ah phone dawr misual nih an luhhnawh, phone 40 hrawng an lak. Mandalay Maha Aung Me peng ah nizan November ni 30 zanlei suimilam pathum hrawng ah phone dawr pakhat cu misual nih an luhhnawh i phone 40 hrawng an lak tiah theih a si. Cycle pahnih in minung pali an ra i phone dawr chung phone 40 hrawng an lak tiah mithmutu pakhat nih a chim. Cu chungah minung pakhat nih meithal aa ken tiah theih a si. A luancia October thla zongah khan Chianmeta peng phone dawr cu misual nih an luhhnawh i phone zakhat hrawng an lak bal cang tiah theih a si. Tuzaan lei kan thawngchimnak camah vial hin kan donghter rih lai. Kan thawngchimnak a hramthawk in a dongh tiang a kan zohtu mipi nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan te hna lai. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.